Добрый день, дорогие друзья! Все мы знаем, 14 октября этого года исполнилось 75 лет новатору, ветерану методической работы республики, нашему уважаемому Семену Васильевичу Хон. В 80-х годах прошлого века как единая дружная семья трудилась плеяда республиканских методистов Единого научно-методического центра народного творчества и культурно-просветительской работы Министерства культуры Якутской АССР. Все иномытцовские кадры, которые в те эпохальные времена, без остатка вкладывая на алтарь культуры села всю мощь энергетики, знаний и новаторского таланта, смело прошли никем не пройденную школу научно-методической работы. Семен Васильевич Хон – гордость и гроза для многих методистов культуры республики уроженец Наяхинского наслега Усть-Алданского района, один из виднейших и знаковых деятелей культуры, внесший весомый вклад в развитие научно-методической работы в годы советских и постсоветских десятилетий. Сегодня мы представляем вашему вниманию книгу Дома народного творчества, посвященную этой замечательной дате, этому замечательному человеку Семену Васильевичу Хон. Книга вышла в серии «Лучшие люди сферы культуры». Издание электронное. В нее вошли воспоминания методистов республики из Сунтарского, Момского, Усть-Алданского, Кобейского, Верхневилюйского, Чурапчинского, Горного улусов. Воистину, эти улусы были новаторами методической работы республики. На них равнялись, их опыты распространялись по всей республике, ими гордились, ими восхищались все работники культуры республики. Книга будет в открытом доступе на нашем сайте РДНТ. Для открытия презентации и поздравления слово предоставляется первому заместителю министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Владиславу Валерьевичу Левочкину. Уважаемые коллеги, мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития, от всего коллектива Министерства культуры и духовного развития поприветствовать всех, поздравить нас всех с выходом замечательной книги о Семене Васильевиче. Действительно, Семен Васильевич является уникальным человеком, легендарной личностью. Я, к сожалению, ну вот, не смог с ним лично пообщаться, вот как-то уже и здоровье у него тоже было, ну вот, скажем, трудности со здоровьем были. И, ну, конечно, я всегда очень много о нем слышал, всегда, пока работал в министерстве, и до этого тоже о нем всегда очень много слышал. Я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить всех, кто принял участие в создании этой книги, ознакомился с материалами. Действительно, очень такие душевные, очень теплые воспоминания, которые имеют большую ценность на самом деле для сохранения памяти в целом о развитии нашей отрасли. И Семен Васильевич, как вот очень удивительный человек, как профессионал, как человек, профессиональный уровень которого на самом деле нам очень сложно сейчас достигать и соответствовать этому уровню, поскольку действительно в те годы, когда он работал, когда он смог очень продуктивно внести вот вклад в развитие народного творчества нашей республики, было сделано очень многое. И вот те работы, которые он после себя оставил, ту аналитику, те пособия, которые вышли под его руководством, конечно, они составляют очень большую значимость для развития, дальнейшего развития нашей отрасли. По его материалам, действительно, вот, используя эти материалы, конечно, удивляешься, поражаешься, насколько вот скрупулезной была вот эта работа, насколько она была выверенной, точной и очень важной вот для того, чтобы проводилась единая культурная политика действительно по всей территории нашей огромной республики, насколько она действительно очень была важна для всех учреждений, которые работают в нашей отрасли. И хочу поздравить всех нас с тем, что вышла эта книга, с тем, что вот в этот юбилейный год Семену Васильевичу такой подарок сделан. Хочу поблагодарить всех, кто принял участие в составлении этой книги, и Республиканский дом народного творчества за то, что была подготовлена такая книга, поскольку действительно личность Семена Васильевича, она требует особого к себе внимания и должна, конечно же, быть, ну, пользоваться большим почетом в нашей отрасли, поскольку Семеном Васильевичем, его поколением людей, которые работали вместе с ним, было сделано очень многое. А хочу нас всех с этим поздравить и разрешите передать вам слова благодарности за то, что вы внесли свою частицу воспоминаний в составлении этой книги. И сама книга, она тоже становится очень ценным для нашей отрасли, таким, можно сказать, учебником, по которому действительно очень многое можно понять и осознать для того, чтобы мы могли развивать и направлять дальнейшее развитие народного творчества в нашей республике. Спасибо за внимание. Спасибо, Владислав Валерьевич. Семена Васильевича поздравляют его коллеги с Аржакова 6, заслуженные работники культуры, старейшина Центра НМЦ Слепцова Тамара Егоровна, настоящая и будущая надежда клубной методики и жанров народного творчества Толбонова Надежда Семеновна, бывшая орджоникидзевская пионерка, не курящая, но поющая Варламова Елизавета Егоровна. К сожалению, наши старейшины сейчас не в зоне доступа, поэтому вот мы показываем вам их фотографию, и сейчас я прочитаю ихнее поздравление. Өр сылларга бииргэ үлэлээбит алтыспыт табаарыспыт Сэмэн Баһылаайабыс. Эйигин культура эйгэтигэр бэриниилээхтик, туох баар билиигин-көрүүгүн, өйгүн-санааҕын, сатабылгын биэрэн туран эҥкилэ суох, үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт. Семен Васильевич, эйигин биһиги ис сүрэхтэн истиҥ иэйиилээх, иһирэх эҕэрдэбитин уруйдаах алгыспытын тиэрдэбит бу дьоһуннаах дьоро күҥҥэ. Табаарыстарын Тамара Егоровна, Надежда Семеновна, Елизавета Егоровна. Продолжает поздравление Иннцовская золотая плеяда молодых методистов 70-го года прошлого столетия, заслуженный работник культуры республики Галина Гаврильевна Федорова. Давайте поаплодируем Галине Гаврильевне. Холбоһун да. Көстөрүн да. Көстөҕүн хаҥараҕын Үтүө күнүн. Көстөҕүн хаҥараҕын иһиллэҕин. Үтүө күнүнэн күндү конференция кыттыылаахтара бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх үтүө күнүннэ дьэ бу култуура үлэһиттэригэр Семен Васильевич туһунан тахсан бу олус кэрэ кинигэбитин суйдахпыт буолуохтун. Наһаа үчүгэй Семен Васильевич кини диэн бу үлэһит үлэһит киһи инникитин көрөн барытын сайыннаран үтүө өйдөөх санаалаах киһи. Онон буолаана бу кинигэ тахсыбытынан олус үөрэн-көтөн тураммын мин бу бары култуура үлэһиттэрин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Култуура үлэһиттэрин үлэтэ диэн оттон бэйэҕит билэҕит бу биһи култуурата суох сайдыбат норуоппут. Онон бу култуураҕа маннык дьоннор үлэлиир буоллахтарына, маннык дьоннор үлэлиир буоллахтарына биһи сайдыахпыт уонна биһи олохпут кэрэ уонна туруктаах үчүгэй буолуоҕа. Мин дьота наһаа элбэҕи эппэппин. Бу Семен Васильевичка махтанан туран кини итинник салайан тэрийэн үлэлэппитигэр, үлэлээбиппитигэр наһаа кэрэтик саныыбын бу биһиги бу Аржаковабытын, Кировабытын биһиттэн бу инник салайааччылар баар буолан иһин үлэлээх-хамсаан баччааҥҥа кэллэхпит дии. Онон эҕэрдэлээн туран мин оттон кылгастык Семен Васильевичка үс сүрэхпиттэн алгыс тылбын аныахпын баҕарабын. Кини уһатыҥ. Көхсүҥ кэҥэтин, харахы сырдатын, туску, туску, туску. Уруй буоллун култуура үлэһиттэригэр, уруй буоллун Хэмэн Баһылайыска. Уруй буоллун. Слово предоставляется золотой методической НМЦовской детворе 80-го года прошлого столетия заслуженному работнику культуры республики Надежде Михайловне Зайковой. Добрый день, дорогие друзья. Спасибо большое организаторам за то, что появилась возможность увидеть вас всех. Как это здорово, что есть этот Zoom. Я очень рада, что здесь и ребята с районов есть. Так приятно видеть Мому. Вижу, что Тамара Кесарева вошла. Да? Спасибо большое, ребята. Это очень здорово. Семен Васильевич, он такой человек, он объединяет всех всегда. Даже события, которые связаны. Спасибо, Саша, я вижу. Спасибо. Вот хочу сказать такие слова. Да. Я, конечно, понимаю о том, что пишут наши старшие товарищи. Я, безусловно, когда... Звука нет, Надежда Михайловна. Действительно, тогда я была самой молодой. Вот, ну, Надежда Михайловна Потом появилась. Молодые люди, конечно, были, но из методистов я вот в воспоминании пишу о том, что меня заставили первый день укладывать письма в такие большие крафтовые конверты, и надо было их рассылать по улусам. Я была страшно оскорблена этим. Я первую неделю, первый день-то отработала, а потом Тамаре Егоровне сказала, все, хватит, я сюда к вам пришла на практику методистом работать, дайте мне квалифицированную работу, укладывать письма, пусть кто-то другой будет. Но характер у меня такой ершистый был с самого начала, и я, честно говоря, очень благодарна всем своим старшим товарищам. Говоря о Семене Васильевиче, на самом деле я говорю обо всех, кто работал в ЕНМЦ вот тогда, когда я пришла туда. Это была семья такая. На Аржакова 6 можно было прийти утром с портфелем и не знать, где вечером ночевать, но они очень быстро собирались и принимали решение, где я буду ночевать. Надя пришла с портфелем, сегодня, наверное, ночевать негде. Я думаю о молодых специалистах, которые сейчас работают. Вряд ли бы они в таких условиях соглашались бы работать. Но мы так работали, мы так жили. Я горжусь тем, что я почти у каждого из тех, кто работает в ИНМЦ, переночевала в свое время, потому что у меня жилья не было. Я все время ездила в командировки. Спасибо большое ИНМЦ. У меня нет улуса, в котором я не была. Почти нет наслега, в котором я не была. Я вот по Среднеколымскому улусу на бензовозе ехала, просила парней, чтобы они заправляли машины, а мы в это время работали. Вот такие были методисты такого периода. Семен Васильевич Хон. Я очень благодарна Семену Васильевичу как руководителю, потому что он мне всегда давал свободу. Он понимал, что если меня зажать в какие-то условия, я ничего делать не буду. Я не умею работать, когда меня зажимают. Я работаю только тогда, когда есть возможность быть партнерами. Я благодарна руководителю, который дал мне возможность научиться работать в команде. Спасибо большое Семену Васильевичу за это. Всю свою жизнь я пытаюсь работать с людьми, которые не глупее меня. Подчиненные, которые работали со мной, всегда должны были быть умнее и лучше меня, потому что только таким образом можно формировать команду и двигаться вперед. Вот за это я благодарна Семену Васильевичу, за то, что он не стал нас, умничающих молодых, щелкать по лбу, а требовал, чтобы мы раскрывались полностью. Это один момент. Второй момент, я очень благодарна Семену Васильевичу, что он давал возможность, но вот мне, молодому человеку, в принципе, он мог как руководитель быть редактором всех наших изданий. Мы издавали журнал «Иргель», у нас была газета «Кылыхах», Но на самом деле редакторам изданий он давал возможность работать нам, молодым. Но он и требовал с нас работу за качество, за то, как это написано. Я иногда смотрю документы, которые сейчас выпускаются в разных местах, и очень огорчаюсь, потому что грамотность, конечно, страшно хромает. А с нас требовали, тогда время другое было. Обком партии смотрел наши документы. И надо было на самом деле этому соответствовать. Вот. И спасибо большое за эту работу. Я вижу, Люда так оживляется, Зорина. Конечно, она за все это несла ответственность. Спасибо большое, Людмила Капитоновна, что мы вместе все работали. Я с них требовала, да, Людмила Капитоновна? Я их заставляла работать, потому что попробуй-ка там какие-нибудь ошибки будут в статье. Я их всех дрючила. Но зато и меня, с меня это, за это требовали. Это давало возможность работать. Семен Васильевич научил меня работать проектно. Я не завишу ни от какой работы, пока там нету проекта. Я сама себе выстраиваю цели, я к ним иду, обозначаю себе сроки. Так удобно работать. Этому меня научил Семен Васильевич. Он всегда требовал сроки. Он, его не интересовал, хотя ему было интересно, его, конечно, и процесс интересовал. Это больше, наверное, влияние Вячеслава Анатольевича Штурова, которого вообще не интересовало, чем мы в процессе занимаемся. Он говорил, на выходе, пожалуйста, мне конечный результат. Поэтому Семену Васильевичу я благодарна за то, что он научил меня мыслить и думать проект. Вся жизнь получилась такая, что я от проекта к проекту иду. И обязательно вижу конечный результат. Спасибо ему за это большое. А вообще, спасибо вам всем, кто пришел сегодня поздравить нас всех с тем, что вышла эта книга, сказать друг другу хорошие слова. Спасибо большое Дому народного творчества, Семену Степановичу большое, Сергею Степановичу большое спасибо, потому что на самом деле то, что Дом народного творчества делает такие вещи, это, конечно, очень важно. Спасибо всем. Вижу, там Ленск подключился. Светлану вижу. Добрый день, Светлана. Всем всего хорошего. Думаю, очень надеюсь, что это событие объединяет нас. И то, что мы помним времен связующую нить, дает нам возможность думать о том, что те, кто придут после нас, будут на самом деле эту нить дальше, серебряную нить культуры будут вить дальше. И она должна развиваться. Спасибо вам большое. И поздравления моему дорогому, любимому Семену Васильевичу с его прекрасной датой. Он умница большая. Надеюсь, что здоровья, сил хватит дальше нас объединить. Спасибо. Звук. Надо включить звук. У вас не работает звук у ведущей. У вас нету звука. Слышно? Слышно, да? Слышно? Ага. Спасибо, Надежда Михайловна, еще раз. Да, мы вот эту конференцию записываем и отправим Семену Васильевичу, он обрадуется и выздоровеет, наверное. Пожелаем ему здоровья. Угу. Слово предоставляется Семеном Васильевичем Людмилу Капитоновну связывают первые шаги издательского отдела центра. Это при ней выпускались научно-популярный журнал для нас, клубников «Юргел», газета «Калыгах» вышла на новый уровень и многие другие методические пособия для нас, для работников культуры. Слово предоставляю заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия, отличнику телевидения и радиовещания Зориной Людмиле Капитоновне. Пожалуйста, Людмила Капитоновна. Спасибо. Ну, меня дико извиняюсь, у меня интернет какой-то сегодня уходящий. Если вдруг будет исчезать, но звук, надеюсь, будет. Я очень рада, что мои коллеги организовали вот такое вот мероприятие через Zoom, в такое вот несложное такое время. Вот. Ну, как говорят, мы связисты, я уже себя к ним уже плюсую. Связисты бывают без связи, сапожник без сапог. Вот. Ну, во-первых, я очень рада, что вышла книга у Семена Васильевича Хон. Он сам очень любит книги писать о работе, а теперь уже книга выходит о нем. Ну, все, по-моему, коллеги, которые работали с ним в молодости, надеюсь, свои отзывы, свои воспоминания оставили. Вот как говорила Надежда Михайловна, ЕНМЦ Аржакова 6, Харадье хараҥаччылара, мы там работали, ой, ой-ой-ой, в магазин даже не ходили и так далее. Работы было очень, очень даже много. И меня радует то, что вот, ну как, надо вспоминать, наверное, сегодня день, который, когда мы пришли, тот день, который мы пришли первый раз в это здание Аржакова 6, единый научно-методический центр народного творчества и культ просвет работы при Минкультуре ЯАССР. Ну, тогда мы были молодые, задорные. Меня принял на работу Семен Васильевич Хо. Организовал, конечно, он, сейчас говорят, тестирование и так далее, но он мне тоже типа такого. Ну, ему понравилось то, что мы пришли из сельских домов культуры. Я работала до этого в Ленском районе, в сельском доме культуры. Была худруком, была директором и так далее. То есть опыт работы немножко имела. Вот мне сразу дали задание написать методическую рекомендацию. И после того, как я написала, первым, кто отозвался, был Семен Васильевич Хон. Он сказал, да, практики нам нужны. Ему понравилось то, что он принимает на работу практика. Поэтому все время говорил практики, практики, практики. И вот когда методическую работу я сдала, значит, первый отзыв Семена Васильевича был положительным. И это, наверное, дало мне путевку в жизнь, и поэтому я работала у него под его началом, под началом Надежды Михайловны, под началом Надежды Семеновны, вот таких аксакалов культуры, редакционно-издательском отделе, можно сказать, Минкультуры. Поэтому у нас издавались хорошие газеты репертуарные, научного склада, да, журнал «Үргэл» и так далее. Семену Васильевичу в это сложное время хотелось бы пожелать здоровья, самого крепкого, счастья, ну и не стареть душой, он у нас живчик. Вот. И всем коллегам, всем своим знакомым и так далее желаю тоже крепкого здоровья, успехов в вашей работе. Спасибо, что ДНТ выпустили книгу о нашем Аксакале и не забывает нас, приглашает. Будьте здоровы, друзья, коллеги. Спасибо, Людмила Капитоновна. Нашу конференцию продолжает научно-методическая работа Центра НМР, тесно связана с Верой Степановной Сивцевой. Это она претворяла замыслы, цели, задачи, методики клубной работы по всей республике. Семен Васильевич дорообо. Кинигэҥ сүрэхтэниитинэн итии истиҥ эҕэрдэ. Киһи киилэ буолаҥҥын син биир инники күөҥҥэ сылдьаргыттан үөрэбин. Эйигин кытта бииргэ үлэлиирбитигэр туруоруммут соругу туох да мэһэйтэн иҥнибэккэ туруулаһарга үөрэммитим. Эйигин үлэһит, салайааччы, учуутал быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбын. Кытаат, өссө туохха да бэринимэ, санааҥ күүһэ куйах буоллун, өй күүһэ суолдьут буоллун. Дьиэ кэргэниҥ бигэ тирэх, күүс-көмө буола турдуннар. Вера Степановна Сивцева. Дорогие коллеги, можете поздравить и на якутском языке. Ничего страшного, все мы знаем и на яку- и якутский, и русский язык. Сегодня на презентацию пришли поздравить земляки Семена Васильевича Наяхинцы. Слово предоставляю экс-главе Наяхинского наслега Усть-Алданского улуса Петру Васильевичу Румянцеву, другу, соратнику, земляку, председателю наслежного совета депутатов. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн видеоконференция кыттыылаахтара. Биһиги Найахылар. Биир сүдү киһибит үрдүк таһымҥа таххан үлэлии сылдьар биир дойдулаахпыт Семен Васильевич Хон туһунан бу кинигэ таххыбытынан сүрдээхтик үөрэбит. Уонна Семен Васильевич 75 сааһынан ититии истэнигэ эҕэрдэлиибит. Онтон мин баһылыгынан үлэлии сылдьан аан бастаан Семен Васильевиһы кытта Бастакы бу муниципальнай тэриллиилэр поселение уровеныгар муниципальнай правовой акталары оҥорууга элбэхтик үлэлээбиппит. Онон кини бу тыа кулууптарын тыыннаах хаалалларыгар бу кинилэр именно нормативно-правовой акталарын оҥорууга сүрдээх күүстээхтик үлэлээбитэ. Онон биһи землякпыт буоларын быһыытынан биһиэхэ болҕомтотун күүскэ уурара. Ону биһиэттэн аймахтыы да буоларбыт быһыытынан кинини кытта күн бүгүҥҥэ дылы чугастык алтыһа сылдьабыт. Онон бу республика культуратын үлэһиттэрэ, салайааччылара, методистара бу биһи биир дойдулаахпыт үлэтин улаханнык сыаналаабыттарынан үрдээн үөрэбит. Уонна Тосимир Васильевичка инники олоҕор күүстээх санааны, доруобуйаны, өссө даҕаны кинигэлэр тахса турдуннар диэн алгыс тылбытын тиэрдиэхпитин баҕарар. Бүттүм. Махтал Петр Васильевичка. Саргылана Савична Адамова, заслуженный работник культуры республики, поделится своими мыслями о методической работе по книге Семена Васильевича «Судьбы, окрыленные культурой села». Добрый день, дорогие коллеги! Но в первую очередь я хочу всех вас поздравить с наступающим новым 2021 годом. Пусть этот год наступающий принесет всем нам еще больше благ и в первую очередь здоровья. Э, я хочу, чтобы в будущем году у всех у всех были какие-то большие творческие проекты, которые, э, которых мы очень э, как бы вместе бы реализовали. Я хочу сегодня остановиться вот на этой книге. Сегодня, вот сегодняшнюю презентацию я, я только вот книгу позавчера взяла и успела только начинать читать. А, о, о том, как вот вспоминают коллеги Семена Васильевича. А, успела прочитать воспоминания только Надежды Михайловны Зайковой. И со многим я соглашусь. Также он и меня встретил, когда я такая молодая, была художественным руководителем Центра культуры Кулаковского. А, всегда он меня приглашал и слушал, о чем я говорю, а, что я думаю о ком-то или о чем-то, о каком-то событии и так далее, и так далее. Он очень хороший и культурный собеседник. Он в первую очередь а, умел слушать а, собеседника, потом уже свои какие-то пожелания говорил. Он со мной во многом разговаривал о театре о театре, о драматургах, о, о режиссере. И вот последняя да, мечта его есть у него мечта выпустить книгу о, об артистах, которых уже рядом с нами нет, об режиссерах, потому что он с ними лично общался, лично некоторых знал. Вот следующий его, как бы следующий его проект выпуска книг Э, конкретно об артистах, которых рядом с нами нет. Может быть, и следующий какой-нибудь э, проект э, будет реализован Домом народного творчества. А вот эту книгу я прочла от, от начала до конца. Это книга человека, который сам режиссер, очень хорошо пишет. Он пишет как киносценарий. И вот в каждой главе например, как он вспоминает Василия Алексеевича э, Александра, э, Василия Босикова, Семена Васильева. Это вот готовые киносценарии. Это может быть тоже следующим каким-то проектом для, э, может быть, для молодых э, кинорежиссеров. Читаешь и как будто это все видишь. Ну, очень затронуло мне вот воспоминания Семена Гавриловича Васильеве. Прямо без, без таких волнений, без слез не можно читать вот о нем. Какие были специалисты, молодые, и, и каких высот они достигали. Вообще читаешь и удивляешься, поражаешься вообще ихней, ихним стремлением и так далее. Мин Семен Васильевиһы бу үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпиттэн үөрэн тураммын, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эмиэ холбоон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Санаабыт санаан бу кэлэр сылга саҥа кинигэ буолан таҕыстын уонна тиээн эппит театральнай искусствоҕа бэйэлэрин суолларын-иистэрин хаалларбыт артыыстарбыт, режиссердарбыт, драматурдарбыт тустарынан сүрдээх интэриэһинэй эмиэ биһи курдук эдэр биһитинээр да мин уже эдэр буолан бүттэҕим эдэр кэлэн иһэр специалистэргэ көмө методическое пособие быһыытынан буолуоҕа диибин. Бу кинигэ это эта книга настольная книга молодых специалистов, работников культуры в первую очередь. Надо конспектировать. Я вот Любовь Ивановне говорила, конспектируйте и отдельно надо выпустить как методичку для молодых специалистов, которые уезжают работать в улусы. Понимаете? Сейчас молодой этот, работник культуры приезжает в улус и не знает, с чего начать. А здесь все написано. С чего начать? С какой страницы? Как? Что нужно делать? Здесь все написано. Еще раз, Семен Васильевич, дорогой мой, с юбилеем. Я вас помню и всегда рада вам помочь, прийти на помощь. Все. Спасибо, Саргылана Савична. Момский улус. С этим северным улусом связано много методических инструментариев. Семен Васильевич много раз ездил в командировку в этот улус и вывел таки этот северный улус в передовики. Пожалуйста, Александр Николаевич, мы вас слушаем. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах коллегаларым, Мумо улууһун олохтоохторун, культуратын үлэһиттэрин ааттарыттан бары коллегаларбытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Семен Васильевич туһунан этэр буоллаххына, кинини кытта курутун доҕордуу сыһыаннаах этибит уонна бииргэ үлэлээн-хамсаан кини биһигини ииппит дьонноро буолабын. Онон мин Семен Васильевичка наһаа улаханнык махтанабын. Бииргэ сылдьаммыт араас оройуоннары кэрийэммит Уус Алданынан, Хаҥалас улууһунан, Чурапчыннан сырытыннаран, көрдөрөн иһитиннэрэн үлэ маннык барар, маннык тэрээһиннэр буолаллар диэн барытын кэпсээн-ипсээн биэрбитэ. Мин олус үөрэбин, коллегабын кытта коллегабын кытта, убайбын кытта кини үбэтинэн үлэлээн-хамсаан кэлбиппинэн. Уонна оттон бу кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй туһалаах кини туһунан кинигэни кинигэ таһаарбыт дьоннорго барытыгар истиҥник махтанабыт. Кинигэни оҥорор үрдээх ыарахан уонна түбүктээх буолар. Мин кэлин сылларга мин бэйэм кинигэҕэ үлэлиир буоламмын ити хайдах курдук ыараханын, хайдах курдук эрэ элбэх түбүктэн тахсарын өйдүүбүн, саныыбын. Уонна оттон хам-түм буоллахпына, бириэмэ таҕыстаҕына, Семен Баһылаевы кытта куруутун сибээстээх олоробун. Киниэхэ ситиһиилээх ыалдьыбакка туттубакка кырдьык даҕаны бу маннык киниэхэ аналлаах маннык онлайн тугу ыыппыппыт наһаа үчүгэй. Бука барыгытыгар өссө төгүл бу кыһыҥҥы үтүө күҥҥэ барыгытыгар ситиһиини, дьолу баҕарабыт. Муома сириттэн барыгытыгар уруй-айхал буоллун. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, Александр Николаевич, махтал. Горный улуус. Бааллар да горнайдар? Есть, да? Шутя... Добрый день, уважаемые коллеги. Здравствуйте. Подож... Тамара Николаевна, чуть-чуть подождите-ка, я представлю вас. Шутя мы вас называли девочками Хона, Хон кыргыттара. Теперь они оба заслуженные работники культуры. Софья Никитична Алексеева и Тамара Николаевна Кесарева. Пожалуйста, Тамара Николаевна. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Очень приятно видеть сегодня на этом экране своих коллег, которыми давным-давно не встречались. Большой вам привет. Мы действительно, видимо, очень долго работаем, что все соскучились по творческим встречам, по воспоминаниям. И сегодня такая приятная возможность поделиться, значит, о Семене Васильевиче, о нашей работе. Но я много не скажу, мы тоже написали свое Софье Никитичной свое выступление. Сейчас проходит презентация книги о нашем Олонхосуте, которому 120 лет, Семене Григорьевичу Алексееве. Софья Никитична рядом в кабинете проводит эту презентацию этой книги, научно-практической конференции итоги проводит. Поэтому она тоже передает всем большой-большой дружеский привет и с наступающим Новым годом. Но Семен Васильевич нас, Сунтарский улус, Усть-Алданский улус, всегда считал экспериментальной площадкой. Поэтому он к нам очень часто приезжал, встречался не только с работниками культуры, он любил работать с населением и, главное, с главами муниципальных образований. Поэтому мы его видим как будто человека, который нам помог в те далекие годы, когда входил федеральный закон 131, да, он нам помог встать на ноги и по нормативной работе, и по переходу на статус юридического лица, и вообще все методические рекомендации, которые он издал, вот, работая руководителем Республиканского научно-методического центра, все они у нас есть. И он даже иногда спрашивал, вот найдите, пожалуйста, мне вот эту брошюрку, вот это вот надо мне, значит, для написания книги. Мы с ним дружим, мы бываем у него дома, мы бываем... Значит, он к нам приезжает, приезжал до некоторого времени, он очень любит природу, выезжать на свежий воздух, и поэтому все воспоминания с ним связаны не только как с директором или как методистом, главным методистом республики, но очень человечным человеком, поэтому мы хотим пожелать Семену Васильевичу в этот, не только в этот юбилейный год, но и на все долгих лет, доброго здоровья, счастья и дай Бог, вот это будет книга не последней, потому что у него есть еще свои задумки, он тоже с нами некоторыми задумками делился, но я думаю, что мы все, вот сегодня участники данной конференции, спасибо большое, Саргалана Савична, Надежда Михайловна сказали, да, что все эти люди, которые сегодня собрались, они, я думаю, что поддержат его в его дальнейших планах и будем оказывать любое содействие. Доброго здоровья всем! Спасибо за прием, за участие, за организацию такой хорошей, прекрасной конференции. Всем с наступающим Новым годом! Спасибо, Тамара Николаевна. С наступающим Новым годом вас также. Сунтарский улус. Слово предоставляется Сунтарскому улусу, еще одной красавице хоновской, спортсменке, методистке, отличнице Галине Афанасьевне Самойловой. Махтал баһыбаларың. Оточе бу информационный методический кииннер отделлар ол хаҕына били хаҥа тэриллибиттэриттэн эһиил холобур мин бу эйгэҕэ үлэлээбитим ыам ыйын 15 күнгэр ровно лоппачу сүүрбэ сылын туолар диэн. Онон мин бу Семен Васильевич Хоҥҥа махталым муҥура суох, тоҕо диэтэххинэ кини сүбэтинэн, өйөбүлүнэн бу санаам салайыллан, толкуйум тобуллан, бэйбэр эрэллээх, эрэбиллээх буоларбар уоннаттан ыытар үлэм сааһыланан, дьону үөрэтэр, сүбэлиир, билиим эбиллэн, уоннаттан бу дьону тылбар киллэрэр сатабылым сайдаргар олус улахан оруолу оонньообут киһибинэн кини буолар диэн. Оттон кыратык санатыһан ааһар эбит буоллахха, бу кулуубунай үлэҕэ тосту уларыйыылар барыыларын көрдөрөр 2000 сыллар историческай кэмнэрин биир туоһулара буоларбытынан отой мин күүскэ киэн туттабын. Ол курдук 131 федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран бу централизованна культура салалтатыгар сылдьыбыт кулууптар дьиэлиин, уоттуун, үлэһиттэрин кытта юридическай статустанан бэйэни салайыны бас билиитигэр бэриллэр кэмнэригэр бу информационнай методическай кииннэр тэриллэннэр культура салалтатын правотворческой тыа кулууптарын сүрүннүүр сөптөөх ньым Маны торумнуур бэлиитикэтин бүтүннүү кинилэргэ сүктэрбиттэрэ. Бу тосту уларыйыыларга Семен Васильевич Хон күүстээх ураты толкуйунан, салайыытынан, ирдэбилинэн тыа сиригэр оройуон уонна нэһилиэк таһымыгар дьон сынньалаҥын тэрийиигэ, сонун өҥөлөрү оҥорууга, төрүт үгэстэри сайыннарыыга сөптөөх соруктар МПА-лар ылыллан культура салалтатын иһинэн саҥалыы үлэ күөстүү оргуйбутун оттон республика үрдүнэн бары билэҕит. Манныттан бу нэһилиэк баһылыктарын, депутаттарын 131 сити федеральнай сокуонунан көрүллүбүт культураҕа боломуочуйаларын өйдөтүүгэ Хэмэн Баһылайыс курдук күүстээх билиилээх киһи салайыытынан бу научнай республиканскай да научнай методическай киин посредниктары этибит диэн биһиги бу улуус методическай кииннэри бары билинэбит диэн. Ол курдук бириэмэтигэр сөптөөх кадрдар талыллан Москваҕа анал үөрэхтээһини барбыппыт итиннигэр. Онно мин Хэмэн Баһылайыс Хуона аан бастаан көрбүтүм. Кини хоһугар биһиги рефератторбытын туттарар этибит сеп. Онно мин наһаа толлубутум тоҕо диэтэххэ биһи отой билэ илик терминологияларбытынан саҥаран кэбиһэн, хаҥарыахтаах да тылбын умнан диэбит курдук отой ытыллар киирбит киһи курдук этим. Ити миэхэ бастакы впечатлением этэ. Но кынан баран ити курдук кини биһигини барыбытын толкуйдатан, итини күүскэ ирдээн, биһиэхэ наһаа элбэхтик кэлэр этэ. Просто били өйбүтүн ханаабытын наһаа элбэхтик мыччыһыннаран этэргэ дылы бу тыа кулууптарын сайыннарыыга отой күүстээх үлэни биһи Макаренко курдук кинини ылынабын диэн оннук биһигини үлэлэппитэ диэн уонна оттон ити кинини кытта алтыспыппыттан мин билигин наһаа элбэҕи отой үлэбэр туһанабын диэн. Онон бу үөрэхтээһин культура министерствотын ДСКО көҕүлээһининэн барбыппыт, онон түгэнинэн туһанаммын мин Надежда Михайловнаҕа, ЗСКО-ҕа ити Марта Романовнаҕа махталым улахан. Манна буоллаҕына мин наһаа сэргии уоннаттан бэйэм республиканан киэн тутта санаабытым. Онно биһигини үөрэппит туох да үрдээх билиилээх профессордар маннык диэбиттэрэ. Саха сирэ бу бары субъектартан соҕотоҕун кэриэтэ клубнай систиэмэни бүттүүн тутан олорор уонна бу биһиги отой үөрэнээччибит Надежда Михайловна курдук бу продвинутай билиилээх министр солбуйааччылаах буоларгытын эһиккиэн туттуохтааххыт диэн. Онно мин өйдөөбүтүм бу биһиги Сахабыт сиригэр чахчы бу культура эйгэтин үлэтигэр уопсайынан күүстээх үлэлэр баран эрэллэр эбит диэн. Ити курдук алтыһыым аан бастакы барбыта уоннаттан кыратык эмиэ этэн аһарар эбит буоллахпытына ити семинардар уонна дискуссионнай площадкалар бөҕө буолаллара. Оннуттан биһиги тылбыт тосто сыһа-сыһа тыа иһиттэн барар дьоннор биир икки нуучча баарыгар били нууччалыы хаҥарар этибит да сыбуукабатын шыкынан кээһэн диэн игин диэн оттон түөрт бүлүү улуустар бэйэбит испитигэр отон чахчы отой сахалыы тыыннаах улуустар буолар буоллахпыт тибат ону хаҥарар этибит уонна кини наһаа үчүгэй да биһиннибитигэр иһитиннэрии ону хорох түгэннэрин билбэппит уонна бэйэ-бэйэтин көрсүбүт ити туох дииллэрэ буолуо игин диэн эһиги лоббистар буолуохтаах итигин диэт ити лоббист диэн тыл туох диэний игин диэн бат уонна Сунтарский улуус Амгинский улуус туруҥ эһиги туох диигитиҥ диэтэхтэринэ наһаа куттанар этибит ол хаҕаны бэйэбит билбэт эйгэбитигэр буолбат да бары узкий специализациялар дьонор кэлэн хааламмыт ол гынан баран бу хэмэн баһылайбыз оруобуна ити сүүс отут биир сокуон киирбитигэр түргэн үлүгэрдик уларытыы барыахтаах кулууп үлэтигэр саҥа хайысхалар киирэллэригэр биһи посредник курдук үлэлиирбитигэр наһаа күүскэ ирдээбитин түмүгэр итинник төһө да куттанарбыт уонна били туох сама үөрэхтээһиннэр бөҕөнү барар этиппит да бэйэбит билиибитин кэҥэтээри игин диэн онуттан бу манна мустубут методистар бар бииргити үлэлээбит дьоннорбун көрөн олороммун төһө даҕаны бу сүүрбэччэ сыл ааспытын кэннэ син биир ити Семен Васильевич киллэрбит методиката ньымата ити административнай регламеннара стандартара билигин бу профстандарт киирэригэр саамай сатабыллаах кэмэ эбит диэн онтон мин Баһылайабы кытта сибээстэһэ турабын ити наһаа үчүгэйдик кинигэтин кэпсээтилэр да миэхэ буоллаҕына ити кореец диэн бэйэтин аҕын туһунан кинигэ хуруйа сылдьар онтукатын ыытан көрдөрөөччү эн режиссер быһыытынан манна туох диигин диэн хүбэлэтэриттэн мин аһарастынабын уонна чахчы кини хуруйааччы эбит диэн һэ бу методическай үлэҕэ баҕар үлэлээбэтэҕэ буоллар туох да биллиилээх поэт хуруйааччы киһи буолуохтаах эбит диэн мин кини атын сонун харахпынан көрдүм уонна бу үбүлүөйдээх түгэнинэн мин киниэхэ туох баар үтүөнү баҕарабын онуттан бу миэхэ хараҕым аһылларыгар менталитетым уларыйарыгар улахан өҥөнү оҥорбут киһибин ытыктыырбын сүгүрүйэрбин биллэриммин киниэхэ доруобуйаны өссө. ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Галина Афанасьевна махтал, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истиҥ Сунтаардарга эҕэрдэ! Слово предоставляю Нюргуяне Ушницкой, Намской которой, заместителю директора окружного центра народного творчества города Якутска, отличнику культуры Республики Саха-Якутия, обладателю премии «Признание заслуг в области культуры и искусства города Якутска». Пожалуйста, Нюргяна. Добрый день, дорогие мои коллеги. Очень рада видеть вас всех, которыми я уже не вижусь в протяжении многих лет даже есть люди, да. Я бы хотела отметить, я из плеяды молодых специалистов тогда, которые попали в руководство, методическое руководство Семена Васильевича. До этого я с ним была знакома. Еще я заканчивала институт свой, Улан-Удэ, Институт культуры, и в четвертом курсе практику я проходила именно в ЯНМЦ по Кирова. Там были самые ключевые фигуры руководства нашей республики. Это Надежда Семеновна Толбонова, Надежда Михайловна Зайкова, Зорина Людмила Капитоновна, Федорова Галина Гаврилевна, Слепцова Пелагея Николаевна. Ну, в общем, все-все-все были. И я попала в их мудрое руководство. Я заканчивала на режиссера, поэтому меня поставили Надежде Михайловне. Мы с ней организовали мою дипломную работу, которая защитилась на 5, конечно, Улан-Удэ. Мы организовали шоу-программу «Саха таҥаһа», от которой вот родилась вот именно Сахарга сейчас, да? Но я с ним тогда познакомилась, и, я к нему вообще не подходила, я его боялась. Он был очень мудрый и мудро говорил, и все время всех думала, что это человек совершенно вот недосягаемый для меня. Тип, Намский улус. Начала я, конечно же, с режиссера, постановками всякими там, но мне все равно не доставало чего-то такого понятия о своей любимой профессии выбранной, вообще целостного понятия о клубной работе. Я начала, знаете, самообучаться, копаться в книгах, искать, и в поисках я все-таки попала под новое руководство тогда, Кириллины Александр Васильевич, мой первый начальник управления культуры Намского улуса, взял меня к себе в управление культуры. И с тех пор началось вот знакомство именно с Семеном Васильевичем, моим наставником, я скажу, потому что этот человек научил меня любить свою профессию по-настоящему, глубоко и широко, руководить мудро и дипломатично. Благодаря его какому-то, вот, можно сказать, вот как Надежда Семеновна, Надежда Михайловна только что озвучила, да, он не давил никогда своим каким-то знаниями, там, как первый взгляд мне показался он таковым, да, он наоборот давал волю. Мы с ним часами могли спорить, даже на высоких тонах иногда, но все равно какая-то после этого приходила ко мне мудрость. И раскладку ума моего, да, состоявшегося сейчас уже работника культуры, в сфере культуры, я могла бы там режиссером быть и остаться сельским режиссером. Возможно, я здесь в городе где-нибудь зарабатывала бы своей режиссерской, но, тем не менее, я все-таки благодаря Семену Васильевичу начала думать, именно думать о своей профессии, как, что и как она будет развиваться. Уже заместителем начальника управления культуры Намского улуса в те моменты, как мои коллеги вот выше озвучили, значит, из Сунтарского улуса, и из Горного улуса, что нормативно-правовая база, которая сейчас есть в улусах, ну и в городе Якутске, конечно, это именно та база, которую основал блестящий методист, наш наставник Семен Васильевич Хон. Я ему за это очень благодарна. Придя с улуса в город Якутск, я была не потеряна. Я была востребована очень. Востребована именно из-за своих знаний. Из-за своих знаний, глубоких знаний и клубного дела. И я очень благодарна тем, с которыми я работала в те моменты. и общалась. Мы с ним вот так вот, я зайду, я же шустрая такая. Я говорю, я пришла. Кто говорит? Он, я говорю, я Нюргуяна, говорю. Он говорит, какая Нюргуяна? А я говорю, из Намцев я приехала. И с тех пор он сказал, а, Намская которая. И с тех пор у меня такая кличка, вот если Семен Васильевич вот меня услышит и сразу поймет, что вот Намская всегда с тобой. И я вот, ну, в протяжении много, много лет же ушло, да, мы все равно как-то близки, потому что близки именно по его работам, по его методическим брошюрам, которые выпущены, да. Я до сих пор копаюсь в тех методичках, которые вот выпущены Семеном Васильевичем подредактированные, и обращаюсь к ним даже по малым понятиям, даже по составлению уставов, положений, многих каких-то писем сопроводительных, по нормативно-правовой базе особенно я обращаюсь. И впервые я услышала от Семена Васильевича слово «инструментарий». Слово «товар». Культура – это товар. Я впервые об этом слышала. И вот эти вот слова настолько глубоко мне в душу вошли, что я в протяжении многих лет вот уже, как говорится, методически уже себя обогащаю именно в индустрии досуга. Оказывается, индустрия – это связано впрямую, там прямо прописано главные вот инструментарии индустрии досуга, которые сейчас в современном времени есть. То есть Семен Васильевич сделал такое большое продвижение в культуре, методической структуре, не только клубной, но и всей сферы культуры нашей республики. Он внес огромнейший вклад, который до сих пор работают, работают как швейцарские часы. И в заключение я бы хотела пожелать всем с наступающим Новым годом крепкого здоровья, счастья, благополучия. Ну а Семену Васильевичу я пожелаю еще дальнейших успехов, потому что ваши книги выпущены, первая, вторая книга, да, это, конечно же, мои настольные книги Сарглана Савична, моя сестра родная, вот прямо озвучила. Я вот читаю эту книгу, да, и руководствуюсь ими. И она совершенно права. Из этой книги можно составить очень хорошую методическую брошюру, как руководствоваться нашей профессией, нашей работой, руководить методикой клубного дела. И действительно, Семену Васильевичу пожелаю успеха еще издать еще какую-нибудь третью книгу. Хотелось бы, чтобы он, услышав мои слова, вспомнил те года и всплыли вот те воспоминания, да, которые вот были, когда мы смеялись, когда мы ругались, когда мы мирились, когда мы приходили к соглашению большим. Потому что те года, они для нас очень ценны. И та ценность, которую я ношу с собой о моей профессии, о моей работе, о клубной деятельности, которой сейчас я руковожу, 16 филиалами при клуб, пригорода, клубов, клубных учреждений пригорода города Якутска. В этом есть ваша работа, ваша лепта в меня как руководитель. Спасибо вам большое, Семен Васильевич, дорогой. Я люблю вас, я хочу с вами общаться. Ну и как-нибудь по соцсетям, наверное, мы поговорим, я найду телефон ваш и, ну, хотя бы двумя-тремя словами. Спасибо всем за внимание. Спасибо, Нюргиана Егоровна. С наступающим Новым годом вас также. Сейчас на экране Жиганский улус, отличник культуры Республики Саха-Якутия Ирина Алексеевна Бурсова. В то время она работала начальником управления культуры Булунского района. Пожалуйста, Ирина Алексеевна. Үтүө күнүнэн иһиллэр да? Иһиллэр. Үтүө күнүнэн Семен Васильевич, коллегалар. Эдьигээн өрүөн культуратын аатыттан, үлэһиттэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Ытыктабыллаах Семен Васильевич түгэнинэн туһанан юбилейдаах күҥҥүнэн итити истинник эҕэрдэлиибит уонна кинигэ күн сирин тахсыбытынан көрбүтүнэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Мин Булуҥ улууһугар начальниктыы сылдьан Семен Васильевич иккитэ командировкаҕа ыҥыран культура үлэһиттэригэр семинар ыытан сүбэ-ама биэрбитэ. Ону тэҥэ депутаттары, депутаттар уонна нэһилиэк главаларын кытта көрсүһүү оҥорбуппут, семинар ыыппыта. 131 федеральный закон олоххо киирэригэр күүс-көмө сүбэ-ама биэрэн улахан өйөбүлү ылбыппыт. Өссө биирдэ оттон Семен Васильевичка бу түгэнэн туһанан мин улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Уонна Надежда Михайловнаҕа, Марта Романовнаҕа, Александра Павловнаҕа, Вера Степановнаҕа, Надежда Семеновнаҕа уонна да атын коллегаларбар эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Бары бииргэ үлэлэһэн, күүс-көмө буолбуттарыгар махтанабын. Бу кинигэ, тахсыбыт кинигэ культура үлэһиттэригэр туһалаах баарын эппиттэрин курдук настольнай кинигэ буолуо диэн эрэнэбин. Кинигэни туттахпытына биһиги эмиэ бэйэбитигэр презентация оҥоруохпут, дьоннорбутугар үлэһиттэрбитигэр билсиһиннэриэхпит. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан бука барыгытын эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Ирина Алексеевна, махтал! Булуҥ улууһун культуратын үлэһиттэригэр бука бараларыгар кэлэн иһэр саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Слово предоставляется представителю родного улуса, родного управления культуры Семена Васильевича, начальнику Ущалданского управления культуры Иннокентию Иннокентьевичу Амосову. Пожалуйста, Иннокентий Иннокентьевич. Үтүө күнүн убастабыллаах тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бүгүн кырдьык биһиги Бу республикаҕа Саха Республикатын культуратын бары үлэһиттэригэр биир бэлиэ түгэн буолар диэн бэлиэтиибит. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Васильевич Хон үлэтин-хамнаһын, бэйэтин олоҕун туһунан үрдээх үчүгэй кинигэ оҥоһуллан, бу юбилейдаах сылыгар успейдаан оҥоһуллан, таҥыллан бүтэн тахсан презентациялыыр презентацияланар күнүнэн биир дойдулаахтарын ааттарыттан улуус Уус Алдан улууһун бары олохтоохторун, улуус салалтатын, общественноһын аатыттан Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын бары үлэһиттэрин тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, кырдьык, эппиттэрин курдук, Семен Васильевич бу республика культуратын сайдыытыгар Улахан көмүс букванан аата суруллуон сөптөөх киһи диэн сыаналыыбыт. Ол курдук кини бу методическай үлэ күүскэ республикаҕа сайдан күн бүгүн культура тыа сиригэр культура тэрилтэлэрин үлэлэрэ-хамнастара бу үрүҥ түүрэ буолбакка чопчу нэһилиэнньэҕэ биэрэр өҥөлөрө сөптөөхтүк оҥоһуллан бу нормативно-правовой регулированиелаах сокуонунан хааччахтанан көмүскэллээх буолан күн бүгүн оттон биһиги бу Семен Михайлович ыыппыт үлэтигэр олоҕураммыт уонна кини хаҕалаабыт үлэтигэр олоҕураммыт бүгүн ыытар үлэбит ол тула таҥыллан үлэ ыытылла турар диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон Саргылаана Саввична эппитин курдук бу Семен Баһылаевич таһаарбыт кинигэлэрэ «Судьбы окрыленной культурой» уонна «В мире культуры села» диэн кинигэлэр чахчы хайа баҕар культура үлэһитигэр настольнай кинигэ быһыытынан күн бүгүн үлэлииргэ-хамсыырга сүрдээх туһалаах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу кинигэлэри кырдьык мин тус бэйэм ааҕаммын, үлэбэр-хамнаспар бу кинигэттэн элбэҕи билэммин, көрөммүн, оттон методическай үлэ ыытылыннаҕына эрэ кырдьык биһиги күн бүгүн бу бар ирдэбиллэргэ сөп түбэһэммит уонна уопсай халалтаҕа эмиэ үлэбит-хамнаспыт биллэр-көстөр суолу ылар диэн бэлиэтиибит. Сөп онон Сэмэн Баһылайбыскыттан тус олоҕор дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Барыгытын үүнэр иһэр харгылаах Аҥа дьылынан үүнэр саҥа сыл барыбытыгар ситиһиини араҕыллын уонна оттон бу төһө да ыарыы буоллар кэлэр сылга бу ыарыыбыт сүтэн биһиги культура үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ үлэбитин оттон сөптөөхтүк ыытыыбыт хаҕаланарыгар баҕарабын. Баһыыбаларын уонна оттон түгэнинэн туһанан билигин бу Хэмэн Баһылайбыс туһунан бэйэтин санааларын уонна киниэхэ бу кинигэ тахсыытынан эҕэрдэтин тиэрдэр. Биһиги биир дойдулаахпыт Хэмэн Баһылайбыс үөлээннээҕэ Россия заслуженнай оҕо образцовай ансаамбыла Кэнчээри салайааччыта, культура үтүөлээх үлэһитэ, биһиги биир дойдулаахпыт Баһылай Степанович Парников. Баһаалыста. Баһаалыста, Баһылай Степанович. Коллегалар, бастатан туран Семен Баһылаевы бу кинигэтэ тахсыбытынан уонна үбүлүөйүнэн иккис тэҥҥэ эҕэрдэлиибин. Семен Баһылай бу наһаанарын тойуктаах Найахы диэһиттэн төрүттээх. Онно бу Найахыга Найахыны ол наһаанара тойуктаах дэппит Семен Гаврильевич Васильев хуоругар ыллаабыт дьонтон 14 үтүөлээх үлэһит таххан турар. Кини онтон биирдэстэрэ буолар. Аны туран Сэмэн ити саамай Россияҕа ыарахан кэмҥэ, уккуур-тэккиир кэмигэр культура үлэһиттэригэр үөһэттэн кэлэр сүрдээх элбэх документ, бүрүкүрээтийэ бүрүүкээбит кэмигэр элбэх культура үлэһитин соһуппут, элбэх кумааҕылаах, отчуоттаах, Ревис курдук, кроссворд курдук отчуоттары түрүк өйдүүр оннук-маннык докуменнар наһаа элбээбит кэмнэригэр Сэмэн дьэ хаһан үөрэтэ охсон итини баһылаан бу биһи дьоммутугар күүс-көмө буолан оннуларын булларан кэлбитигэр мин сүрдээн сөҕөбүн. Аны буолла кини бу саха культуратын саамай корифейдэрин бастыҥ дьоннорун, коллективтэрин ити икки кинигэтигэр киллэрэн суруйбута бу сүрдээх хайҕаллаах дьыала диэн. Бу биһиги үлэһиттэрбит туһунан кинигэлэр оччо тахсыбаттар. Ону буолла бу Сэмэн олох ыалдьа сытан, ыарахан ыарыыга ыалдьа сытан суруйда. Ити көрдөрөр кини хайдахтаах курдук күүстээх санаалааҕын. Кини суорҕаҥҥа тэллэххэ сыппыта сыл буолан уонна итинник үлэни оҥорбута олох геройство диэхинигин. Мин кинини даже бу сахалар биһиги Николай Островскай бу курдук сыаналыыбын. Оннук үлэни оҥордо. Тааганы туран мин киниэхэ махтанаппын баҕарабын. Бу Надежда Семеновна Толбона да буоллун, кини да буоллун, Дом народного творчества сүрдээҕин үрдүк үлэлииллэр да норуоту кытта дьиҥнээх сибээстээх тэрилтэ, холобур сорох коллективтэр кинилэр баар буоланнар биһи тыыннаах хаалбыппыт. Так онно бу аҕай хонуктаата Россияҕа Новгород куоракка Быдыгын Дархан диэн кинини көрдөрдүлэр. Онно биһиги уолбут, биһи оскуола билэрбит бу Мүрү оскуолатын уол Юрий Бережнев лучший оператор диэн аатын ылла. Ол оҕо буоллаҕына манна Иван Петрович Алексеев диэн информатика учуутала студия тэрийбитэ оскуолаҕа. Ол студия тэрийбитин наһаа үчүгэй үлэлииллэрин Союзка бастаабыттар ол оҕолор. Ону мин киирэн бу Сэмэннээххэ туруорсаммын народнай звание биэриэххэ диэн этиибин өйөөннөр кинилэргэ народнай звание аатын биэрэн икки штаты биэрэн тураллар. Иннинэн бу оҕолор наһаа үчүгэй үлэлээннэр, онно ити Юра, онно эрчиллэн, ити билигин Россия бастыҥ оператора буолла. Онон Сэмэннээххэ Надежда Семеновнаахха мин наһаа итиннэ махтанабын. Итирдик уопсанар культура салалтатыгар этиэм этэ, итинник тахсыылаахтык үлэлиир дьону тута өйөөн иһэргитигэр баҕарыам этэ. Чэтигирдик уонна барыгытыгар бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан ыарыы аастын, оччоҕо бары силлэн кэлиэхпит дии саныыбын. Онон барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Сэмэҥҥэ кытаат сэмэн. Кытаат эрэ тиийбэт тиийэбин. Чэтигирдик барыгытыгар баһыы боларын. Василий Степанович, улахан махтал. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан Уус Алданнарга уруй-айхал буоллун! Уруй, айхал! В то время, в начале 2000-х годов, начальником управления культуры Усть-Алданского улуса работал молодой, красивый, перспективный Борис Иннокентьевич Заровняев. Слово предоставляю сейчас вот Момскому, а не Заровняеву Борису Иннокентьевичу из Мому сейчас, он, наверное, здесь. И в тогдашнее время усалданская культура гремела на всю республику. Пожалуйста, Борис Иннокентьевич. Күндү күнүнэн коллегаларым көрбөтө араатта үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бу Нэмин Баһылайы Сэмэн Баһылайы туһунан киһи элбэҕи кэпсиэн сөп. Сэмэн Баһылайыттан бу биир дойдулааҕым буолан, мин бу культура халаатыгар 2003 сылтан 13 сылга 10 сыл устата үлэлиэхпэр дылы ачаалатан кэлбит халаятым буолар. Уус Алданнарга өйдөөх болҕомтотун биэрэн, Уус Алдан культуратын 33 кулуубу, 109 библиотеканы, музейдары атахтара турарга өйдөөх ыратын хылбатын биэрбит киһи. Элбэхтэ биһи нэһилиэк ките таһаараммыт, суол барына таһаараммыт дьоммутун-сэргэбитин кытта бу тыа кулууптара хайдах буолуохтаахтарын, хайдах үлэлээн-хамсаан олоруохтаахтарын элбэхтик баһылыктарга өйдөтөрүн ыыппыппыт. Ол иһин нэһилиэк баһылыктара күрэхтэһэ-күрэхтэһэ кулууптарын ремоннаабыттара, саҥа кырыыскалары туппуттара, итиннэ сүрдээх үчүгэй дьону уһугуннарбыппыт диэн этиэххэ наада. Онон мин Сэмэн Баһылаевичка бу Билигин бу атын эйгэҕэ үлэлиир да сүрдээҕин махтанабын. Кини үөрэппит школата миэхэ сүрдээх улахан. Эм Баһылайы толо кытаат, ыадьыма. Уонна буквально бу бу пятницаҕа Доллаах Дьокуускайга выпускабын ылан бараары сылдьабын. Ону убайбын аадырыстаан дьиэтигэр бара сылдьыам диэн олоробун. Онон дьэ дьонум сэргэм Семен Баһылайка киһи аҕыйах тылы эппэт, элбэх тылы оллонолор кэпсиэххэ сөп. Уонна бу Өрүү туран хаҕайаннаа кэллим бу культураларбар рудной культурага киирэммин бу прямой эфирге ыраат киирэр эбиппин дьэ киирэн корабля навал диэххэ дуу киирдим. Онон дьэ бу ити Уус Алданна кэнниттэн ити Муосабы көрдүм Уус Алдан культуратын түһэрбэккэ таһымтан таһымтан урукку таһымтан түһэрбэккэ дөссө да таһаарылаахтык үлэлии сылдьалларыттан үрдээҕин астынабын. Уонна Уус Алдан культурата билигин даҕаны чыпчаалга сылдьарыттан үрдээҕин астынабын. ИМС диэн ити методическай көмөнү биэриигэ биһиги сүрдээх суолта биэрэммит үлэлээбиппит. Үрдээх үчүгэй методистар үлэлээбиттэрэ. Ити методистар махталбын тиэрдэбин. Уонна Уус Алдаҥҥа үтүө өйөөбүт ити Баһылай Степанович да буоллун, ити Васильевна да буоллун, Балбаара Николаевна да буоллун, бары Бары биир хамаанданан, биир худрук үлэлээбиппит. Онтугун сүрдээҕин астынабын. Этэ сүрэхпэр быарбар илдьэ сылдьар чугас дьоннорум буолаҕыт. Онон барыгытыгар дьолу саргыны бу үүнэн эрэ сыл биһиэхэ дьону дьоллору түстээтин, бу ыары арахтын диэххэ дьоллоох буолуҥ. Баһы буолар. Борис Бу Хэмэн Баһылайы ыадьыма. Сэмэн Баһылай Сэгэрдьима кытаат ыарыыны кытта туруулас, биһи биһи эн үлэҕин сыаналыахпыт, сыаналыы да сылдьабыт быһыы буолар. Борис Иннокентьевичка махтал, ыраах Муома улууһуттан киирбиккэр ити бүгүн сарсыарда булан ыллыбыт биһиги Хэмэн Баһылаайабыс ылгын уолун, ылгын, туйгун уолун итии истиҥ эҕэрдэ! Слово предоставляю плеяде хоновских девчонок из РНМЦ, ЦНМР, АУ Арктики, сейчас Дома народного творчества Татьяне Витальевне, Александре Васильевне и Сардане Петровне Егоровой. Пожалуйста. Браво, Семен Васильевичка улахан эҕэрдэ. Кини миигин 2006 сыллаахха үлэҕэ ылбыта. Номнуо уже эһиил 15 сылым буолар эбит культура эйгэтигэр кэлбитим. Инньэ гынан киниэхэ улахан махталлаахпын. Хас көрдөһүүтүнэн тугунан эмиэ киниэхэ көмөлөһө сылдьабын. Сибээстэһэбит, кэлэ-бара эмиэ кинигэлэрин ити ааспыкка баран кинигэтин тириэрдэн кэлбитим. Үөрүү-көтүү, настырыанньалаах. Онон ыадьыма куруук инник күүстээх санаалаах уонна доруобай буоларгар баҕарабын. Бастабыллаах Семен Васильевич, эйигин юбилейдаах сылгынан итиитик истиҥник долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Бастатан туран мин эмиэ олус улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын үлэҕэ ылбыккытыгар. Онтон бу күн баччааҥҥа диэри биһиги бары тутуспутунан үлэлии-хамсыы сылдьар, сылдьар, сылдьарбытыттан үөрэбит. Уонна биһи кэммитигэр маннык биллиилээх, өйдөөх, үрдүкү таһымнаах халыҥ хамаанданы кытта үткүн бүгүнүөр диэри үлэлээммит, кинилэр эһигиттэн уопут ыламмыт кэлбиппититтэн олус үөрэбит. Семен Васильевич оттон олус элбэх методическай материаллары таҥан бэлэмнээн күн бүгүнүөр диэри ити үлэлии-хамсыы сылдьар. Ол курдук, ол кэмнэргэ кинини Семен Васильевич кытта үлэлиир кэмнэрбитигэр республикатааҕы фонда дела баара. Маныаха буоллаҕына кини нормативно-правовой өттүтүнэн инструментарий курдук ысыах тематыгар Семен Васильевичка киирэ сылдьыыппар олус диэн өйдөөбүтэ уонна методическай пособие таһаарбыта. Икки төгүллээн ГЦП-га туохха программаҕа кыттаммыт Минкультур, Министерство культуры культура уонна духовнай сайдыы министерствотын өйөбүлүнэн икки бырайыакпыт олох бырайыак олоххо киирбитэ. Ол курдук ыһыах альбомнара тахсыбыттара. Бастакы альбоммут 105 экземплярдаах этэ, иккис альбом 305 300 точно баара экземпляр этэ. Ити барыта 405 устук экземпляр барыта бүтэн, бүгүн уонтан эрэ тахса уонча альбом эрэ хаалла. Онон дьэ махталбытын тиэрдэбит. Бу биһиги культурабыт сыаннаһа сүппэтигэр үлэҕит иһин. Дорооболорум, коллегалар, барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Уонна мин кыратык Семен Васильевичка үлэлии кэлбитим туһунан ахтан ааһыахпын баҕарабын. 2001 сыллаахха куоракка көһөн кэлэммин манна үлэҕэ киирбиппэр Семен Васильевичка отделыгар биэрбиттэр. Онно Оровна Вера Степановна, Сивцева Антонина, Борисова Устинья, Колодезников Сергей уонна Феликс үлэлии сылдьаллар этэ. Ону Семен Васильевич миигин өрдөһөр кабинетыгар ыҥыран кэпсэппитэ. Ол кэпсэтэн баран туохтуу сылдьар маннык туора проекттары үлэҕэ киллэрэ сылдьарын ону көрөн олорор быһыылаах этэ. Инньэ гынан буоллаҕына инновация өттүтүгэр диэҥҥэ ону миигин халайбыта. Эп ону буоллаҕына билигин токуйдаатахпына оруобуна билигин бу олоххо киирэн эрэр проектарынан үлэлээбит эбиппин. Эп бастакы биэс проект ол билигин үлэҕэ киирбиттэринэн ити көрөргүт курдук хас биирдии улууска благоустройство территории диэн бары киирдилэр дьиэ ис-тас көрүҥэ диэҥҥэ билигин хаамай дьэ бу аныгы үлэҕэ туох ирдэбиллээх внедрение высоких технологий диэн проект барды. Эп ол проегынан буоллаҕына билигин санаатахпына бу ровно пандемия бириэмэтигэр ити удаленныйга барбыппытыгар дьэ көстөн кэллэ. Бу технология Нан хайдах үлэлииргэ диэн. Дьон аан бастаан Семен Васильевич ынырык элбэх улуустары кэрийэн онно командировкаҕа сылдьыһар этим мин ону кэпсэтэр дьэ кулууп үлэһиттэрин кытары. Эп ону биири өйдүүбүн. Аммаҕа түүн үс чааска дылы Амма кулуубугар олороммут мунньахтаабыппытын. Онно директор Дорогунова Наталья Алексеевна этэ туох кулууп үлэһиттэрэ бээтэ онно истэн баран истэллэр ону үчүгэй баайдык баһаарар киһи буоллаҕына дьоҥҥо Тиийэр баатына быһаарар. Бастаан буоллаҕына билиистэргэ хайдары ыарахан баатыллар тимаарын ти Ньургуйаана эппитин курдук онтон дьэ уһуннук олорон тыыран маннык буолар диэн хас биирдии туоҕунан по полочкам ууран биэрдэҕинэ дьэ киччикте оннук буолар эбит диэн киһиэхэ маннык туох киирэр уонна өссө бу кулууп үлэһиттэрэ бэйэлэрин жизньтэригэр буһараннар биһиэхэ маннык табыллыан сөп эбит диэн өссө оҥорон биэрэллэр да уонна биир сүрүн туоҕа диэн кэнники Турцияны бүтэрбит икки специалист кэлбиттэрэ Венера Меркурьевна уонна Айсен социологтар. Олору кытары бу эдэр баайы оҕолор кэлбиттэригэр Семен Васильевич кинилэри хайдах гынан туһаҕа таһаарабыт диэн дьэ туох бөҕөтө оҥоһулунна. Социологическай исследованиелар. Эб онтукайбыт буоллаан дьэ араас хайысханнан барыта буолла уонна өссө бүтэһигэр иһип билиҥҥээҥҥэ дылы ол социсследованиета суох холобура кулууптар үлэ үчүгэйдик өйдөөн оҥорор буоллахтарына билигин сыллааҥҥы былааннар ол социсследование нөҥүө ыыталлар. Холобура, бу оҕо киэнэ туһунан, для молодежи диэн туһунан, саастаах дьоҥҥо туһунан, ким тугу баҕарарынан диэн, холобура, хас биирдии услуга киирэригэр. Ону мин саныахпар, Семен Васильевич биһини үөрэппитэ, такайбыта билигин даҕаны өссө барда олоххо хитэ киирэ илик дии саныыбын мин. Онон буоллаҕына, бу ити хороҕор кэлэннэр ыйыталлар, Семен Васильевич били урукку методичкалара бааллар дуу диэн. Бааллар биһиэхэ бааллар да кэлэннэр били ыланнар ити маарын эмиэ Ньургуйаана эппитин курдук холобура ити методичкалары билигин даҕаны туһана сылдьаллар уонна буоллаҕына мин туох диэн баарым холобура ити Семен Васильевич бу улуус методистарын барыларын мунньан билигин холобура биир семья курдук иттэр бары Семен Васильевич холобура биһиэхэ паапабыт. Вера Степановна маамабыт уонна бары методистар, улуус методистара бары кинилэр оҕолоро диэммин сыаналыыбын. Эп онон була мин Семен Васильевичка бу куоракка кэлэн үлэлээбиппэр киниэхэ түбэспэтээҕим ити улаханнаһа диэм эбитэ буолла диэбит курдук онон буоллааны бу уже холобура орто ааспытын ааһан уже сааһаран эрэ дьоннор курдук буолан онон буолан мин улахан махталбын тириэрдиэм этэ Семен Васильевичка уонна кыргыттартан барыларыттан Антонинаттан, Венераттан, Вера Степановна эҕэрдэтин иһиттиҥ ити. Эп онон буоллааны мин доруобуйаны баҕарабын уонна билигин холобура туох эмит өссө үлэҕэр наада буоллаҕына иһин биир күүс-көмө буола туруохпут диэммин эрэннэрэбин. Юбилейгынан эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Добрый день, уважаемые коллеги. Заканчивая презентацию книги о Семене Васильевиче Хоне, хочется отметить, что заключительные годы своей трудовой деятельности Семен Васильевич работал в ГУ «Арктика». Ну, все знаете, что это агентство реализации креативных технологий, инноваций и культуры Арктики, который сейчас реорганизован в Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий. Вот я очень, очень хочу сказать главное. В свое время Семен Васильевич вот очень занимался вот научно-методической работой, и его эта деятельность была очень высоко оценена на уровне Российской Федерации. В то время заместитель министра культуры Московской области Светлана Николаевна Горушкина приезжала и приглашала Семена Васильевича даже в группу лекторов, которые ездили по Российской Федерации. Но по состоянию здоровья, конечно, мы это не смогли делать, но до сих пор я считаю, что Семен Васильевич – это наш учитель, глыба-методист, который вот оставил такой след, что до сих пор наш Дом народного творчества на уровне региональных домов народного творчества Российской Федерации считается одним из основных, которые проводят работу по информационно-методической деятельности. От лица всех хочу еще раз поздравить и поблагодарить тех, которые принимали участие в составлении данной книги. И плюс еще была у нас публикация в газете «Кым», которая была посвящена 75-летию Семена Васильевича. Еще раз большое спасибо всем огромное. Мы смонтируем фильм и отправим Семену Васильевичу. И всех с наступающим Новым годом, удачи и пожелаем от всех нас Семену Васильевичу крепкого здоровья и долгих лет жизни. Спасибо. Үтүө күнүнэн өссө төгүл күндү коллегалар. Билигин мин эһиэхэ Семен Васильевич ыыппыт эҕэрдэтин ааҕан иһитиннэриэм. Спасибо вам всем, методисты всех уровней, служите прежде всего к интересам учреждений и коллективов на местах. Содействуйте им разнопрофильными инструментариями собственного производства для решения ими трудных задач, вытекающие из запросов муниципального населения. Бука барыгытыгар конференцияҕа кыттыбыккытыгар итии истиҥ барҕа махтал буоллун. Кинигэ хуруйбут, кинигэ хуруйуутугар кыттыспыт, Кыым балаһатын юбилейнай туга балаһата тахсарыгар кыттыспыт бука бары коллегаларбар ити махталбытын биллэрэбит Доруот айымньытын дьиэтин аатыттан уонна Семен Васильевичка доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Эҕэрдэ барыгытыгар махтал! Софья Никитична Каштар, привет! А, привет!